Awe e kaso positivo ta 28. Den kuarentena ainda nos tin 18 hende. E kasonan total di komienso te aki ta un total di 39 hende ku a bira positivo, algun a sali kaba klaro di isolashon. I daño te ainda, Dios grasia, ta valt mee, dus mayoria kliente ku ta positivo, sea ta no tin síntoma mes òf no tin tiki síntoma. Anto síntomanan ta varia entre un poko keintura, tos un poko, ma for di rest nan ta den bon kondishon. Lástimamente sí, nos a pèrdè un di nos klientenan. Esei ta eigenlijk di djadumingu pa djaluna esei a sosodé. Famia ta bon informá, nan tur espasio tambe pa tuma despedida. Dus esei un biaha mas kondolensia na famia. Pero te ainda for di rest ta bon i mi mester bisa tambe den bou di nos trahadónan total te ainda ta tin kuater kaso positivo, na momento ku solamente dos. Tambe ku sea no síntoma òf un mas tiki síntoma. Dus esei te ainda ta nos suerte ku ta andando toch basta suave, lokual ta toka e síntomanan.